jago cinta lah kue denai hidup dek batahan dek harap udah kejadian rupanya udah bapindah luar payung pandang keinginan membasahkan lah kuyui badan ya dek bapak hujankan dan sangko cinta udah kadenai serang rupa hanya sabatan padia pandang duri dan batu suakan sadang basayang udah bapindah tangan dulu bacanci arek nan diberikan nyatanya kini denai tinggal jawabannya salah. Lah pane denai man jago cinta lah kue